Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Stein, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. שמי עליזה, ואני ניצולת שואה. באתי לספר לכם סיפור מאוד מאוד מיוחד. אני הייתי במרבו במשך כל המלחמה, עם עוד הרבה ילדים כמוני. ואני מדברת גם בשמם היום. שנים לא היה לי שם, רק מספר. אם קראו המספר, אני הצדעתי יצאתי מהשורה ב-30-15. כל כך רציתי להיות ציפור, כדי שיהיה לי כנפיים, ואני אהיה אולי פעם אחת חופשייה. Alissa Loulou a écrit un livre pour les enfants qu'elle lit dans les écoles. Eric, chaque semaine, presque chaque jour, donne un spectacle dans lequel il raconte son histoire. S'il n'y a pas de spectacle, il témoigne devant des élèves et des jeunes. Et Sacha n'a commencé que maintenant, avant qu'il soit trop tard, à raconter et chanter son histoire avec sa fille devant divers publics. Lorsque Sacha est descendu avec Amalia, sa sœur jumelle du wagon à Auschwitz, leur mère a entendu qu'on criait « Zwingling, Zwingling », des jumelles, et elle a compris et s'est empressée de les éloigner l'une de l'autre. Mais il n'y a pas toujours quelqu'un pour entendre son histoire. הספרים אני רואה שלא קונים, שפעם אנשים כתבו על השואה. D'après l'estimation des institutions se donnant pour mission de perpétuer la mémoire de la Shoah, il ne reste que quelques dizaines de rescapés encore capables de témoigner, et ils sont de moins en moins nombreux de jour en jour. עדויות הניצולים היו הגורם המשמעותי ביותר שעיצב את זיכרון השואה אצל דורות של ישראלים צעירים. מזה עשור אנחנו מתכוננים להכנת תשתיות הולמות לדור הבא, לדור של המאה ה-21, שלדאבוננו היכולת שלו להיפגש עם הניצולים תלך ותפחת. האנטישמיות רואים כבר היום, כן? אז אם לא יהיה מי שיספר מה שהיה, אז הם ישתוללו מה שרוצים. דוגמה אחת קטנה, הייתי בגטו קלצה, כן? וזה היה הפולנים שם הכי אנטישמים בעולם. וב-46, שנה אחרי שחרור, רצחו שם 42 שרידי שואה. אני לא יודע אם שמעתם את זה. שהיית קטנה, אז הכוכב הזה, היית יכולה להוריד אותו שזה נשאר? לא, היה אסור להוריד אותו, רק אחרי המלחמה. ואיך אבא שלך נעלם? Même après la sonnerie, les enfants sont incapables de partir. Les histoires sur ce qui s'est passé là-bas les captivent. Elles sont si dures à assimiler, elles dépassent tout ce qu'on peut imaginer. יש לכם תפקיד מאוד מאוד חשוב, לספר לילדים שלכם וככה דורי דורות. תסתכל עליי כאן, אתה רואה אותי? כן. כאן? כן. Il y a environ un an, une tumeur cancéreuse maligne a été découverte dans l'orbite de Yehuda Ohayon. Le jeune homme de 19 ans a subi une série de traitements par chimiothérapie et radiation, mais ses soins n'ont pas réussi à venir à bout de la tumeur. כל האזור הזה שאנחנו רואים פה בגולגולת זה הגידול שגדל ונכנס לתוך העין. הכניסה שלו לתוך העין למעשה חסמה לו את הראייה, תרופות כימותרפיות, הקרנות, נשאר האזור היחידי בגוף שהיה בו את הגידול, זה האזור הזה. Pour retirer entièrement la tumeur, les médecins ont dû procéder à l'ablation d'une partie importante de l'orbite, indiquée ici en rouge. Il lui fut d'abord dit qu'étant donné qu'il n'y a rien pour soutenir l'œil, il le perdrait. Du fait de la complexité de la structure osseuse dans cette partie du crâne, il est généralement difficile de la reconstituer de façon artificielle. Mais c'est là qu'intervient le professeur Ziv Gil,
qui a proposé d'imprimer à Yehuda une nouvelle orbite à l'aide d'une imprimante 3D. לקחנו את הצד השני שהוא בריא, ועשינו הדמיית ראי של הצד השני, ואחרי שנחרט כל האזור הזה של הגידול, קיבלנו אותה, השתלנו אותה בצד הימני, כאשר כל האזור הזה עכשיו, שאתם רואים כאן, הוא אזור שהודפס במדפסת תלת-מימדית, ששחזר את כל האזור של הערובה שהיה חסר. זה פריצת הדרך. זאת אומרת, למעשה משהו שלפני 2-3 לא היה לנו אפשרות לעשות ניתוח כזה. זה חיים אחרים לגמרי. באמת. רק לחשוב על זה שאתה הולך להיות בלי עין. היה דיכאון נפשי, קשה לחשוב על דבר כזה. לאבד חלק מהגוף שלך. Les imprimantes 3D sont utilisées depuis une trentaine d'années, mais ce n'est que ces dernières années que cette technologie est devenue plus abordable et disponible. Et si au début elle était principalement utilisée pour les ingénieurs pour créer des modèles 3D, aujourd'hui les utilisations sont presque infinies. Le principe est généralement similaire. On crée un modèle par ordinateur, on remplit l'imprimante de matière, cela peut être différents plastiques, du métal ou du caoutchouc. Une couche après l'autre, le produit prend forme. Dans le secteur médical, il s'agit d'une véritable révolution. What it was like before having this hand, or like having like any hand, it was pretty hard. Kern est né sans doigt de la main droite. Ses parents n'avaient pas les moyens d'acquérir une prothèse classique coûtant des dizaines de milliers de dollars. Compte tenu du fait qu'en tant qu'enfant, il devra souvent changer de prothèse pour qu'elle s'adapte aux changements dus à la croissance, il s'agit d'un coût particulièrement élevé. Once I had this hand, my friends would ask, "Hey dude, how's it going? Like, has like anything changed with it? Is it working better?" And like it's pretty cool how they're like actually like involved. They're actually like talking to me about it. And like I love this because like I could pick up stuff and I could help. La solution qu'on lui a trouvée, une prothèse de main imprimée à l'aide d'une imprimante 3D qui lui va comme un gant. L'imprimante réduit les coûts et simplifie significativement tout le processus et elle permet surtout une adaptation sur mesure. When he was born, he was so sensitive to everything. Like when the nurses would just move his head from side to side because of his compromised airways, he would just turn blue like instantly. Le cas du petit Garrett était beaucoup plus compliqué. Il est né avec une maladie entraînant un effondrement de la trachée et l'empêchant de respirer. Depuis sa naissance et pendant 1 an et demi, il n'est pas sorti de l'hôpital. There we go, up and down. Yeah, both sides move nicely. Great. Jusqu'à ce que ces 2 médecins de l'Université de Michigan utilisent une imprimante 3D pour fabriquer des attelles en plastique qui tiennent sa trachée. This is absolutely fabulous. We know that the splint's working. He's able to ventilate both lungs for the first time. I'm very optimistic for him. L'imprimante 3D lui a apparemment sauvé la vie, et elle améliore celle de centaines de milliers de personnes dans le monde. Jusqu'à présent, ont été imprimées avec succès des mâchoires, une greffe de la hanche qui a permis à cette femme de marcher, une greffe de crâne imprimée spécialement aux dimensions du patient, et même des vertèbres de la colonne vertébrale. Et cette oreille imprimée peut aussi entendre. Équipée d'une antenne électronique, elle peut transmettre des sons au cerveau humain. Il faudra encore plusieurs années pour pouvoir la greffer sur l'homme, mais on va dans le bon sens. אנחנו רואים כרגע שכבה של תאי שריר לב שמודפסים בתוך חומרים ביולוגיים רכים שמדמים בעצם ביחד הם מדמים את רקמת הלב. Dans ce petit laboratoire de l'université de Tel Aviv, on travaille sur le futur, l'impression de tissus vivants. המטרה היא כמובן לקחת ולשפר פעילות של איבר שהתקלקל. היום אתה מדפיס רקמות חיות, זה אומר שבעוד כמה שנים תוכל להדפיס ממש לב? הרעיון, וכבר התחלנו לעבוד על זה במעבדה, באמת הדפסה של, לא רק של שריר הלב, אלא של איבר שלם, של לב שלם, כולל עליות, חדרים, שסתומים, כלי דם, כל הדבר הזה. זאת אומרת, תוך כמה שנים לא נצטרך יותר איברים לתרומה, נוכל פשוט להדפיס איברים. החזון שלנו שבכל בית חולים בסופו של דבר תהיה כזו מדפסת, נוכל להדפיס את האיבר ולהכניס לחולה, בעצם בלי לחכות לתרומות. Au cours des 3 dernières années, plusieurs tentatives d'impression de tissus souples ont été entreprises. On estime que d'ici 10 ans, les médecins pourront utiliser ces tissus et peut-être des organes entiers imprimés pour soigner les malades. Dans un monde où des milliers de malades meurent chaque année à cause d'un manque de dons d'organes, il s'agit d'un changement dramatique et peut-être d'un autre pas vers l'immortalité. I just invited all my favorite jazz musicians to play in my backyard. Difficile d'imaginer une situation plus merveilleuse que celle-ci. Sting se tient au centre de la scène installée sur la pelouse de la Maison Blanche de Barack et Michelle Obama
et présente les artistes qui vont se produire devant le président et son épouse, dont le fameux saxophoniste israélien Eli Dejibri. Joined by Chris Bowers, Eli Dejibri performing Mandela. Ladies and gentlemen, the great Hugh Masekela. היו כמה רגעים שצבעתי את עצמי, כמובן הרגע הכי מכונן זה הרגע של לחיצת היד עם ברק אובמה, החיבוק עם מישל אובמה. אני ממש רעדתי אחר כך. אמרתי לו שהיה לי נורא חשוב להגיד לו שאני מישראל, אמרתי לו שאני מעריץ שלו ושאני אוהב אותו, והוא אמר לי תודה וחייך אליי. זו הייתה אחת מלחיצות היד היותר חזקות, תרתי משמע ומרגשות שהיו לי. Aretha Franklin, Herbie Hancock, Sting, Chick Corea et environ 40 autres des plus grands interprètes du jazz du monde se sont réunis dans la cour d'Obama à la fin de la semaine pour marquer la journée internationale du jazz. Dejibri, âgé de 38 ans, habite à Holon et à la fin du mois, il célébrera à Zappa Tel Aviv, Jérusalem, le lancement de son 7e album. Cette invitation unique à se produire chez Obama, Dejibri l'a reçue de l'Institut Monk, la prestigieuse école de jazz qui a terminé par le passé avec excellence et qui a organisé le spectacle. Au cours d'un small talk que Dejibri a tenu avec Sting dans la coulisse, le musicien anglais lui a raconté les conversations que son ami Achinoam Nini entretient avec lui pour le convaincre de revenir se produire en Israël. זו תקופה שקשה לו להגיע לארץ, מטעמים שאני חושב שכולנו יודעים מה הם, אבל שהיא אולי הצליחה לשכנע אותו שאולי זה דווקא חשוב שהוא יגיע לארץ. אז אני כמובן אמרתי לו שאני מסכים. Imagine all the people living life in peace. Pieds nus, s'habituant au soleil méditerranéen, Iter Larsen entre dans une phase de concentration profonde. Elle a même demandé de ne pas se faire interviewer avant la marche. L'américaine trentenaire est déjà expérimentée. Elle est l'un des leaders mondiaux de ce qu'on appelle slackline, de la marche sur une sangle élastique. Il paraît que c'est beaucoup plus dur que ce que font les funambules au cirque avec un balancier. Entre les tours de la citadelle de David, elle se prépare à faire un parcours de 50 mètres. Et la deuxième fois, 30 mètres à une altitude de 8 étages. Le vent et l'agitation autour d'elle font leur effet. Devant des dizaines de spectateurs, passants et médias internationaux, elle finit par réussir avec beaucoup de grâce. I never expected to be walking in a site like this, and very incredible to be here with so much history and culture here. Cette opération a été organisée par les slackers israéliens pour un groupe d'investisseurs hiérosolomitain appelé Koala qui lance une campagne Kickstarter cet été. יש קהילה של מעל 1,000 איש שעושה את זה בפארקים, בין העצים, בכל עיר רואים אותם, בתל אביב, בירושלים, בצפון, בדרום. למי זה מתאים? לכולם. Alors si tout le monde peut le faire, I can't really breathe, is that a good sign? It's a good sign. אני חייב להרגיש שאני מרגיש ממש פחד מוות. החלטתי לנסות בעצמי, מכיוון שאין לי כזה שיווי משקל, המליצו שאני אעשה את זה פשוט על הטוסיק! Iter et ses amis n'ont plus qu'une nuit à passer en Israël. You got any plans tonight? I will definitely be celebrating. Yeah. Avant d'organiser le prochain défi. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, préparée à l'intention des amis du KKL-JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.